Assalamu alaikum, aijja Eprilor 17 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Yiántu kessú diyan tinnan video faa giyé. Malaysia zadde kessú Rohingyar báiyain ókkol, taráre dalal ókkole thiyalla buli baijjar. Taráre Mog dalal ókkole thiyalla buli baijjar. Video mazé dehá zadde héçe uggwá Rohingyar dalal asé. Zibáye hoódde, thiya hoótte dibi de, thiya nodile sáf mari félaiyum. Héen hoiyóre dómki dedde asé. Ói, ói, tora hotel gore ki ar? Há? Há, ói re. To gura bái hailla kúmto gori así na? Há? Hodin dibi tarik de. Mari féla manale sáf gori muna mari, torare muna mari, mari, mari. Hiyar baade ítarare maiddór gorér. Onora maiddór gorér de héndilla soón. Añára foittóbar hár hálotor mazé RRB ttu Rohingya ókkolor bálai ók, burai ók, abas tulat táikkilám. Giyé de zobanar mazé yó añára abas dilam, cámne yó abas diyum. Onoráre edún hoónor baade yó onorá onorár fuaindóre Malaysia di feçón de, bidecór thiya háibar lalsí loi, yián onorá bicí cabaci buli buzón né ki? Héen Malaysia zaiyóre thiya hamaibó de híyan onorá eraiya kela buli buijjón né ki? Onorár fuainde thiya hamadde óde maincór gulami goríyoré, duk goríyoré. Malaysiar mazé honó ehón agor dhoilla cánti nái. Ehón Malaysiar sorkare foittó din dokument nái de hítarare, UNHCR or kard nái de hítarare dóra cúru goijjé. Dóredde óile 4 bosór, 5 bosór héndilla gorí ziyólot der. Kessú maincór hóbor ó faa no zar. Aziya onorá 4-5 lak thiya hóros gorí fuain zodi cé Malaysia di feçón de óile, onorár fuainnín zodi cé dóra hái zabe de óile, onorá hozzobiz de gorí diyón de óile, onorár fon hálot óibo? Onorá Malaysiar thiya bicí moza buli buzón né ki? Onoráttu eto gairot kéla no óiye. Mogor hátor mazé onorár fuaindóre, onorár maiyafuaindóre tulí kiyólla don de? Maiyafuaindóttu, morotfuaindóttu zeddúr za, héddúror mazé eksáte neça foré. Fordar mazé táki no faré. Zindigir mazé añárar maa bóinain ókkol héndilla honó morotfuain loiyóre no mate de. Héndilla fuaindór loiyóre mata forer. Onorár háiya corom, onorár ijjot sommanore hoçé loi giyói? Onorá gairot goró na? Onoráttu gairot nái né ki? Añára aró riport faiyí de ki buli hoilé, Rohingyar maiyafua zibá cúndor, íbare Mog bagi ókkole thaniyóre loi zagói. Añárar hañsé endilla uddúa riport aiccé de ki buli hoilé, maiyafua íba Induloti Thailand foóñsite foóñsite hame loi zagói. Iín bicí cormor hotá. Añárattu foijjonto gaar kec ói zagói endilla hotá fúnile. Onorá maa baf ókkol, báiyain ókkol, onorár gairotor hoçé loi giyói? Onorá keéngorí boddac gorí faró? Onorár fuaindóre, onorár maiyafuaindóre Malaysia no dilé, bidecór mazé no dilé, onoráre Allaye no solaibó né ki? Allar bandare Allaye uwaiccá no raké. Allaye solaibó. Arekkán hotá óilde, Indonesiar Pakkumbari hoó de ekkán zagar mazé 2021 sal loti hodún 1100 rifuzi boinnil. Híinore iya ek bosór loti manúic híinore IOM, UNHCR, kessú héndilla NGO ókkole bair gorí diyé. 18 bosóror uottú loiyóre ehón héndilla thiya dito de 17.5 lak. Ehónor obostár mazé thiya dedde 18 bosór loti híyar uoror gínore 10.5 lak Indonesiar thiya. Gura fuaindóre dedde 5.5 lak. Hítara niki ze bacár mazé accíl, IOM or torfóttu, UNHCR or torfóttu, zeétte hítara rifuzi accíl, rifuzi accíl de thaimot ze bacár mazé accíl, héttu hítarare bair gorí diyé buli zana giyé. Ehón hítarattú bilor mazé zaiyóre terfalor bacá mari táka foijjé. 10.5 lak thiya, 5.5 lak thiya Indonesian thiya fadde híin loi ki ítara háibo? Náki híin loiyóre fuain sáindore sikissá gora goríbo? Ei 1100 manúic ze zagat asé, hé zagar mazé uggúa fait nái. Ítara elac goríbolla honó zaga nái. 2-3 din age yó héndilla tinnúa foicca fua sikissá elac gorí nofariyóre mori giyé goi de asé. Aziya Rohingya buli zennó zehennor mazé ettorfiya zulumor mazé asé, yar baade forókor mazé asé. Aziya añárattu dec no tákonor zoriya añára edún hoctho fair. Indonesiar mazé ze manúic ín asé, hítarare Onorá hóbor loiyóre añárar Rohingyar lidar ókkol zetará asó hítara yó hé manúiccúnoré modot gorón. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.